Vode Srbije. Voda je važan uslov života svih organizama i ona je značajno prirodno bogatstvo svake zemlje. U Srbiji najviše ima reka, zatim jezera i termomineralnih izvora. Šta je rečna mreža? Rečna mreža predstavlja sve reke neke teritorije. Na osnovu date karte možemo da zaključimo da je Srbija bogata rekama, odnosno da je rečna mreža Srbije razgranata. U odnosu na to gde se reke nalaze, možemo razlikovati planinske reke koje su brze i ravničarske reke čiji je tok sporiji. Šta je rečni sliv? Teritorija sa koje sve vode otiču u veću reku, jezero ili more nazivamo rečni sliv. Slivovi u koje se ulivaju naše reke mogu biti Crnomorski sliv, njemu pripadaju sve reke koje se ulivaju u Dunav, zatim Jadranski sliv, njemu pripada reka Beli Drim jer se uliva u Jadransko more, i Egejski sliv, njemu pripadaju reke Pčinje i Lepenac i one se ulivaju u Egejsko more. Najpoznatije reke Srbije su Dunav, Tisa, Sava, Zapadna Morava, Južna Morava, Ibar, Drina i Timok. Dunav je najveća međunarodna reka koja protiče kroz Srbiju i druga je po veličini reka u Evropi. Ona teče od zapada ka istoku i uliva se u Crno more. Zbog toga Dunav i sve njegove pritoke pripadaju Crnomorskom slivu. Reka Sava je delom granična reka prema Bosni i Hercegovini. Najveći pritoke reke Save su Drina i Kolubara. Velika Morava nastaje spajanjem zapadne i južne Morave kod grada Stalaća. Velika Morava je najveća reka u Srbiji. U reku Dunav se uliva na prostoru između Smedereva i Kostolca. Beli Drim je najveća i glavna reka Jadranskog sliva Srbije. Na teritoriji Albanije spaja se sa Crnim Drimom, čineći reku Drim koja se uliva u Jadransko more. Reka Lepenac izvire na Šar planini i pripada slivu Egejskog mora zajedno sa rekom Pčinja. Između reka Dunava i Tise izgrađen je kanal Dunav-Tisa-Dunav. Ovaj kanal su napravili ljudi radi navodnjavanja i odvodnjavanja obradivog zemljišta. Jezera su odubljenja koje su ispunjena vodom. Jezera možemo podeliti na dve osnovne grupe, a to su prirodna i veštačka jezera. Prirodna jezera nastala su tako što je voda prirodnim putem ispunila udubljenje u zemlji, dok je veštačka stvorio čovek pregrađivanjem reka, odnosno pravljenjem brana. U Srbiji više ima veštačkih jezera. Najveće veštačko jezero i najveće jezero u Srbiji je Đerdapsko jezero. Nalazi se na Dunavu u blizini grada Kladova. Vlasinsko jezero je smešteno u jugoistočnoj Srbiji. Nalazi se na reci Vlasini u blizini grada Surdulice. Poznato je po neverovatnim plutajućim ostrvima. Postoje i druga veštačka jezera u Srbiji. Neka od njih su Sjeničko, Zlatarsko, Zvorničko i Perućac. Palićko jezero predstavlja najveće jezero u Srbiji nastalo prirodnim putem. Nalazi se u blizini grada Subotice i deo je zaštićenog područja Park prirode Palić. Termomineralni izvori nastaju na mestima gde izvire topla voda. Zahvaljujući posebnom sastavu vode, ti izvori su lekoviti. Banje su lečilišta koje su podignute u blizini termomineralnih izvora. Najpoznatije banje u Srbiji su Sokobanja, Vrnjačka banja, Banja Koviljača i Niška banja.